Республикӑри эстрада артисчӗсен пӗрлешӗвӗ уҫӑ саслӑ та пултаруллӑ ачасене палӑртас тесе «Юрлакан Чӑваш Ен» конкурс йӗркеленӗ. Вӑл инҫет мелӗпе иртнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче Чӑваш наци конгресӗнче чысларӗҫ. Пултарулӑх конкурсне республикӑри кӑна мар, ытти регионсенчи ҫамрӑк артистсем те хутшӑннӑ. Пурӗ 18 ача хӑйӗн ӑсталӑхӗпе паллаштарнӑ. Вӗсем ӗҫӗсене интернет урлӑ ярса панӑ. Тӳресем ҫӗнтерӳҫӗсене пӗччен тата ушкӑнпа юрлакансем хушшинче палӑртнӑ. Дарья Дмитриева вырӑсла юрӑ шӑрантарса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Ӑна ылтӑн медальпе диплом парса чысларӗҫ. Южный ветер еще подует, И весну еще наколдует, И память перелистает, И встретиться нас заставит, И встретиться нас заставит. Даша алӑ шкулта пиллӗкмӗш класра вӗренет. Хӗрача Елена Алексеева педагог патӗнче пултарулӑхне туптать. Пӗлтӗр пулсаччӗ Дубинина Варварӑпа грантпа йышӑнсаччӗ. Кӑҫал эпир акӑ 59-мӗш шкулта ӗҫленӗ май ачасемпе кӑҫал вырӑс юррине кӑтартас терӗмӗр. Алла Пугачева репертуарӗнчи юрӑ, ретро-юрӑ. Кӑҫал конкурса виҫҫӗмӗш хут йӗркеленӗ. Унта вырӑс тата чӑваш юррисене шӑрантаракансем хутшӑннӑ. Чӑваш йӑли йӗркине хисеплет, кашни кунах вӑл савӑнса ӗҫлет, чӑваш ятне ҫулран ҫула ҫӗклет. Конкурс тӗллевӗ – пултаруллӑ ачасене хавхалантарасси. Чӑваш юррине пирӗн Чӑваш Республикинче янратасси, вӗсене упрасси тата ҫӗнӗ уҫӑ саслӑ хутшӑна уҫӑ саслӑ талантлӑ ачасене тупасси, вӗсене малалла та сцена ҫине кӑларасси, вӗсене пулӑшасси. Кӑҫал телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ пулнӑ май Юрлакан Чӑваш Ен конкурс ҫӗнтерӳҫисене пухса пысӑк концерт-фестиваль ирттерме палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.